Хаумһығын хөрмәтле күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре. Бөгөн яҙҙың матур көнөндә беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле кешебеҙ Буласова Гүзәл Минфәр ҡыҙы 50 йәшлек алтын юбилейын билдәләй тип яҙалар беҙгә алыҫ араларҙы яҡын итеп Мәләүез тарафтарынан. Гүзәл Минфәр ҡыҙы 1971 йылдың 27 мартында Күгәрсен районының Наҙарғол ауылында йәшәүсе Ишкинин Минфәр һәм Минзиәнең тәүге балалары булып донъяға килә. Бәләкәйҙән үк егәрле, аҡыллы, эшсән ҡыҙ булып үҫә минең әсәйем. 1988 йылда күрше ауыл егете Азат Нуры юлы менән тормошон бәйләй. Айгөл исемле бер ҡыҙ үҫтереп, оло тормош юлына сығаралар. Әсәйем, һине шундай матур юбилейың менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Алдағы тормошоңда сәләмәтлек, йән тыныслығы, яҡындарыңдың йылыһын тойоп, ҡыуаныслы, бәрәкәтле ғүмер итеүеңде теләйбеҙ. Тыуасаҡ таңдарың һәр ваҡыт нурлы, күк йөҙөң аяҙ булһын. Артабан да яҡындарыңа оло терәк, йәндәреңә ҡәҙерле өләсәй булып йәшәргә ятһын. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы матур һүҙҙәрҙең иң йылыһын килә итәһе. Ҡотлап һине тыуған көнөң менән ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ. Ғүмерең оҙон булһын, шатлыҡ менән гөрләп йәшә матур йыр һымаҡ. Беҙҙең күңел һәр саҡ һиңә теләй бары изге теләк. Ер йөҙөндә һинән башҡа бер кем юҡ ҡәҙерлерәк. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Айгөл, кейәүең Әлфир, йәндәрең Искәндәр һәм Нурислам. Хөрмәтле Гүзәл Минфәр ҡыҙы, балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтендә бәхетле ғүмер юлы үтеүегеҙҙе теләйбеҙ. Юбилейығыҙ мүбәрәк, килер көндәрегеҙ өмөтлө булһын. Шәшекләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине ҡошоп аласын. Шыҡҡан сайын йыраҡ юлларыма доғаларын ҡылып ҡаласын. Минем өсөн утылар йотасың син, шатлыҡ даръялары кисәсең. Тимәсен дип тормош салҡыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өсөн утылар йотасың син, шатлыҡ даръялары кисәсең. Тимәсен дип тормош салҡыннары, жылы җилләр булып исәсең. Min sabıyın sinin gügenide, kеңәшләрен биреп яшә җирдә, кояш булып балкып күгемдә. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык даръялары кисәсең. Тимәсен дип тормош салҡыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык даръялары кисәсең. Тимәсен дип тормош салҡыннары, жылы җилләр булып исәсең. Ғүмер юлың бер үк ұзын булсын, ҡабул булсын изге теләгем. Бала ҡошоң ҡайтып ҡунар өсөн, бу синәнкә йәшел тирәгем. Минем өсөн утылар йотасың син, шатлык даръялары кисәсең. Тимәсен дип тормош салҡыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өсөн утылар йотасың син, шатлык даръялары
кайтып